Cafodd O.M Edwards I eni mewn tyddyn to gwell a llawer pridd iddo. Enw I gartref oedd Coed y Pry. Safai tua milltir o Lanuwchlyn wrth ymyl y Bala. Ffermwr tlawd oedd tad O.M Edwards. Aeth O.M Edwards, fel pob plentyn arall y pryd hwnnw, i'r ysgol Sul cyn mynd i'r ysgol ddyddiol. Cymraeg oedd iaith yr ysgol Sul. Cymraeg oedd iaith gyntaf pawb yn yr ardal, ond oedd neb yn siarad Cymraeg yn yr ysgol ddyddiol. Saesneg oedd popeth yno, bod pob un o'r plant yn dod o gartrefi Cymraeg. Saesneg oedd popeth yno, bod pob un o'r plant yn dod o gartrefi Cymraeg. Pe clywyd plentyn yn siarad Cymraeg, roedd ei cortyn am ei wddf a darn o bren ynghlwm wrtho. Roedd y ddwy lythyren W-N oedd ar y pren yn golygu Welsh Not. Rhoddid y pren W-N am wddf y plentyn cyntaf a feiddiau siarad Cymraeg. Petai'r plentyn hwnnw'n clywed un o'r plant eraill yn siarad Cymraeg, dywedai wrth yr athrawes a rhoddid y pren Welsh Not am wddf y plentyn hwnnw. Pwy bynnag a fyddai'n cario'r pren Welsh Not ar ddiwedd y dydd, byddai'n cael y gansen neu rwyelen fedw gan yr athrawes. Ar ddiwedd ei ddiwrnod cyntaf yn yr ysgol, cafodd O.M Edwards y gansen. Cafodd e'r gansen nifer fawr o weithiau ar ôl hynny. Doedd O.M Edwards ddim yn cario storïau i'r athrawes fel plant eraill yn siarad Cymraeg. Teimlai O.M Edwards i fod na rhywbeth o'i le pan fyddai plentyn yn cael ei gosbi am siarad iaith ei fam. Penderfynodd i fod o fynd i wneud rhywbeth i sicrhau bod plant Cymru yn cael siarad eu iaith eu hunan yn eu gwlad eu hunan.